Hello guys, ito lang suka YouTube channel. Good morning everyone. Tinike balai ki na to phung ni mano. Iko yang o kabang ma khumro kaljak kana ji te phuno ki jong ang nong no kabang ma menu ini khumbar tini mar ke nai jong di. Iko obo bonaji. Te kaise jarau ke yellow color bobo tini bar suka mar ke no. Asak to kadai hai normal da. Ki ko bom naji. Butuh ke baru yang kabang man dong no rong lugui man nai oke golap tabuk ke talrai ui nonggo ko rose lugui sema kana narok to yang tongo iko yang bisingo tong kaisa gobo tamjan himano kum gobo kolmang suka pora yang san mari bo thangi jongo ki abo gangke to bari ako besare jong kabang man ai ko yang rogo iko yang rogo kabang man besare u jongo abo tamjan himani khum norok thaima gangke comment khaisari bo kita gajak bo kalayo kita ping hai bo ungjago angke to norok tang mujak saimi abon bo hang ko yang kisa gajak abo hai kabang man besare u jongo nai tongdi ke guys iko abo ke to moso busa obo ke to daini bari sido obo ko obo nugi jongman line ke obo joto no tamnai moso obo ke to sobai chakumura tabuk ungui tongo mane tamnai ketal kaimani ge ko guys sejana bothai tongkha o jaga no nangke guys te kaise kok sala musungo o jaga onogo tabukno lugui tongmani obo oro nana bai dai tongo do ye nana bai dai tongo nana ni kaisa mukumo music video eba short film tubui tongo chang dotik lugui manang thung mane chang dotik khainani chesta khainai hingke coming soon ungui tongo abo chang dotik khaimangke dotik nokhore na ani YouTube channel o hingke nai tongdi hingke chamung rok bo ang swnamrwna chesta khai tongo tabuk ketal obo ang first time ketal swnamrwna tongo no saimi abahing no norok khnai ji phaikang ka olo rogo tabuk tonglak hingke jotono no phung kaham.